Ngena apha ke xa usiza kwiofisi yakwa-Phytomed eNgcobo. The main street opposite to Capitec. Uthi ukungqawuza ke unquncuza ke ubheka kwa-Phytomed ke nantsi iofisi yakhona. Uba ungena phakathi ke ubone. Bendithe unquncuze uthini? Ungene. Naku ke phakathi ke. Safika kamandi umama lapha ecofa into zakhe. Mem kunjani? Hayi nasiphilile. Hayi namhlanje uthe makazikuvakashele ke sobona le ofisi yakwa-Phytomed eseNgcobo. Ethatha zonke indawo zizofika apha zizo-order. Khawubacacisele nje kancinci nje. Nazi ezinye orders zingena siya-ordisa apha guys. If ulifayto wena sojoyina i-Phytomed izindawo yo-order ekhoyo apha. Xa uzaziyo into yoba mhlawumbi okanye awukajoyini zikhona izinto ujoyina namhlanje uphume neento zakho namhlanje injalo nje. Hayi ke mandikuyeke babone ubuhle bezinto zifunekayo. Fondini. Hey, ndibona neminyobe eniyiqhubayo apha kwa-Phytomed. Hayi. Sister. Niyaziphiwa nje? Yemadoda. Hayi.